Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi ka na kayo ti istorya na paulwan. Idi nagninong ni Doming. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Idi tagandatan Nicolas ti Tumaray na idugmam. Kat urelan nakapugso. Kat ditan anaduktalan ti sinabok na nga apritada. Anakasupot wano nakaplastik. Anya nga ti tulo na itong istorya. Anya nga tinasayat ang moral lesson na ito ya pumupunsyon. Nay, madama ka madgaya magtugtog kal di laptop mo, Dom. Why? Ituloy ko man at short story kiti publication. Deadline ko man numalam. Apag iso nga road, ada papanan mi kanu kan nanang. Aya. Ala ituloy mo daytan, tapnawan makadisturbukan ka. Nay, nyakat nga rosa na ya. Sige, igsurat kan, Dom. Ay na, siya ka no. Unak anasaya at mo. Kawan ni Rosa. Makasurat. Ay, sabali manan. Iti marikriknak. Badiya. Nujak pa guston na ito. Awan matla. Jak matla may concentrate kag surat. Isu mapala talaga. Ibuang kumarot Ang nyakit tingay. Isimpakit di at agilan iti sofa. At natataulan ni rambutan. Pag-aayat na ngamin ti umay dito. Imbis nga diyan ka datata. Tao lakit di na ita. Medyo duklosan na. Disturbo man na ita. Nagmayatan ti agilad kayam. Chairman Doming! Ah? Manang Rosa! At kayo ka di? Awan kami. Umayoy.
Nakauyong ti aso yun, Chairman Doming. Kumagat sabay. Sana nakaskas daaw no kumagat, taaso nga raw. Ti pagsidaawam no kumaramot. Ha? Rambutan, stop! Stop barking! Stop! Si Martin, English speaking pa'y gayam ti aso yun. Kanagnagan pa'y ni Rambong agbalin nga asawa. Ah, ay natural. Anda puli na ito, asyon eh. Umay ka. Dumaron ka dito yung beranda. Umay ka. Kanya ka na, di maipaay ka. Tiket ayat mo ako na. Sipod si kan ti Chairman, kan nang sukat kan tatang. Kanayon mo tanti pananganak mo iti bunyag kas kadakasal. Ugali ah. Sirmanak nga roden. Ay na, Dom. Dayta ti reklamo idi ni nanang kan ni tatang. Nagastos. Anyan? No agninong ka, ay susapo, gastos manan dayta. Manumot lang eh. Anya manumat langan ako nam. Kasi ti kalabas. Malaksid iti binayadan nyo iti simbaan. Sabali pa'y lang tin sobreyo. Sabali lang ti binayadan nyo iti sound system. Ugali ah. Bayam kaninday jay. Ay, kas kalabak nang ako nak. Saan akinaimot? Ngam nagrigat ti kwarta, Dom. Kan manumat langan ti honorarium nyo, aya. Saan anapatag dayta dungo? Tinapatag, ano nagitagbali na kumare kan kumpadre ta? Nagitanak ta iti kasar. May salang ti kahit asawon na ita. Oh, anya ko ma. Man nakigayam to'y asawam. Hindi mo pa'y kayat. Napnapanan man nga tan ni Tuming, aya. Kunak mo ta dita sirok ti mangga nga ginindayon itay nalpas kami anangal daw. Adati umay. Ah, Rambutan! Stop barking that man! Go! Go, go, go! Rambutan! Ay sus, nagnakaman ti aso yung Manang Rosa. English speaking pa. Natural ah. Tadang rudlahin ah. No pa'y mistiso lang ang labrador kan native dayta. Isu aya. Anya ngay tilahin na. Nagmayat pa'y tanagan na. Oh, anya ti may pay ko kan kaansong. Ay, kuwa kuma, Manang. Adda ni Chairman Doming. Ay, awan nga rod. Kunak no ada dita nakaindayon. Awan mo't. Ay, amang ano na pan iji barangay hall ah. Awan ijay, Manang. Di magasak nga rod ngam. Nila ang kagawad padtok ni sekretarya ti adda ijay. Ay, so aya. Agad, anya ti masapul mo kan kwa na. Agsublikan ton ah. Ang numaitalak mo kanyak. Ibagamon ah. Idanon konton kan kwa na. Mabalin mo't ada kayon ti pangibagaak ah. Isu kumatimay sa aninong iti kasarmi. Agninong ni Doming? Agsasarunod dagiti anak kami ti kasar adumeng. Sipon nagbalin ka chairman ken simukat kanyak. Unyaraw. Kastak mo tidi. Sa bali at talaga no sikat chairman. Ngam dilawan ni Rosa. Gastos ka na. Ay sus. Naginaan da nga ruden na. Kastak mo tidi. Kurang na lang ngay so ti pagapaan may kananangyaw. Kasta ni Rosa. Narigat mo't nga rod no pagkadkadam. Ta mga no da makunada. Nangrunaking ka, ta damon pa lang tag chairman. Unyaraw. Nasken ngagbalin ka anasaya at kadagiti kabarangayan. Tap numalpas mo di term mo.
Di ti pakakitaam nga ado ti agbilib idikin ni tatang, Dom. Amok Iso kay kahit dangalaan aninong iti kasar, kan uray bunyag, kat adapay la mga lakan kwa na itangag ninong, hanggang babalawan mat ni nanang. Iso si kan Rosa kunanano kwa. Kat ita, si kamat ti sumublat nga landaan ninong iti kasar kas kada bunyag. Talaga kasta. Ang gastos nga rod. Naimbag kumano baknang ka. Bay amlatan? Basit la dayta. Ang bakta main tapit. Mas dawak hindi kan tatang. Di namot mapansapsapulan. Iso matirantaan da dito yung auray taga sabali a barangay ti panganakan na. Kunak nga roden. Adagalad na nga awan iti sabali. Kan nalatak mo na ni tatang. Uray ka dagiti sabali a barangay. Natural Ta ado nga rod matiam amuna apunong barangay. Wano barangay chairman iti. So nga uray tumaray ka no asanggon niyang bayan, lumsot ni tatang. Dayta ti jak ammo. Kontra am timbaga. Sana pa ng kontra. Ang jakla mo mangabak. Ta siyempre agdada mo. Kasta kakit di No maipapan kan tatangan, manmano ti ayunam nga ibagak. Saan ba't Rosa? Sipod pay. Kastam kit di. Ne, papanamon nga Uray sa dino ditan. Rosa, mabit lang. Rosa, Bapan ka gumatang iti kasaritan, humayon amin iti ibagam, kontra kinitatang ko. Rosa. Sus, nagpasugnod manan ni Rosa. Ay, apay kit di. Basta madakamatan ni tatang na, wano ni nanang na. Adala may bagak adi na magustuhan. Umdasan, apangguraan na kanya kuno pagluksawan na. Kasta edi ni tatang mo, Rosa. Agsasaruno, no saan aninong iti kasar, ninong iti bunyag. Ay, kasta ni Doming itananang, sipod nagbalinan at chairman ti barangay. Naibaglakan doming Tano bunyag, mayat pa'y laag. Saan pa'y nga isutlakay? Sa nakas kinitatang mo ide, laklakayanan alaan da pa'y langag ninong iti bunyag mo. Ayaw. Daytan Well, Rosa, saan ko latan akong kontra ni dita aga pa kami laag? Isupay politiko da kan baknang. Ay, tapno awan apa, binaybay akla ay din ni tatang mo. Kan, saan amabarus ngi ti kayat na? Ay na, Dom, agsasaruno dagiti panganakam iti kasar. Okay, anya kumayta. Awan mo't parikot dungo. Anya nga awan, nagdakal ngam di mo la makita. Anya ko mati parikot dita. Chairman nga rod ti asawam. Wen, ngam naibusan ti honoraryo mo agas-gastusam ang mga anak iti kasar. Milyonaryo ka No ide, wen. Mapalpalabas ko pa'y, angam ita, kanayon matan. Addan tumanen Narigat mo't nga rod no pagkadkadak dagiti awis da, wano kalikagom da. Ang mga nagpasgudod kanyak tinaimbag agasat, Rosa. Anya ko mati na imbag agasat amaalam dita. Gastos kit di Anya kalakit din aya. Saan mo ka di panunutan da ita? Awan lang rod anak ta. Anya? Saan la aday ta? Laglagi pam, Disemberan. Agsasarunudan tuman nga umay maki-Christmas kan ka. Pangalaam ngay, ti edad mo katakwada. Milyonaryo kaya. Anya kat ni Rosa na ya. Apay ka di akwin taem ti maipaay mo iti pada matao. Addan to supapak da kita. Narigat yagim imot dungaw. Kano adda na ipaay mo, saan mon anam namaan ti kasukat na.
Makaamon niya po Diyos. Alawanan. Nangabakkan. Nalaing kalaunay. Saan nga iti dayta, ngam pudno ti ibagbagak. Basit lada kita abang banag. Dak-dakkel to ti kasukat na kita. Siyak nga ron ti marigatan nga budget iti agpaikadata. Aging ga iti maawat yumanan ti honorarium yung. Imbagkan ka tasaan mo apakarikutan. No niya ti maluto amasida. Uno niya pa'y dita. Anya ko matiparikot dita. Adalakit di bugoong, kamatis, kan nailga-ilgat alaya, mayatan. Naimbag ko ma. No jak amo agrek-reklamo ka no awan na imas ama ipasangok kan ka. Saan mo ta? Kan may isa. Narigat mo at ni bagada akir matak. Dahi tangarod kat. Abak mo pa yung milyonaryo nga agpasikat. Saan mo? Saan mo't nga? Adakan ka daytan. Saan ka nga agreklamo? No awan to ti maipasangok kan ka anaimas amasida. Ano samto ti target? Oh, ang damot lagayam target. Anya palat sa pulom dita. Corned beef daytan. Anya a corn beef asasawa mitimbaga ka target. Isumag. Ang damot kas di a corned beef. Saan ka day? Ti ibagbagak a target kat asin. Wala ya. Agi subo ka sa kapasarunuan iti na target nga asin. Parikot ko talaga ni Duming, nanang. Apay manan. Kasanumot nga men, maibus ti honorarium na iti kanininong nan iti kasar. Tatunggalad daw may mangibagang agninong, di mo't makapagkadkad. Natulad na ko nagparikot idi kan tatang mo, Rosa. Kastamot idi kat. Ay, tsak maawatan no maminsan. Nanya launay ati magangganab na iti kanininong na iti kasar. Anya nga rod ti mabalin nga ay. Kat isumot lang nga rod ti umay da bagaan. Di namot nga rod mapansapsapulan ta pakababalawan na kuma. Ang saan mahit? Umay dang rod mat itukon kan kuhana na kita. Ay natural. Narigat pagkadkadan na. Wenang, naggastos nga rod nanang. Taultimo bayad to ti sound system kan amin na paggastuan dagiti agkasar kat makibingay da. Dahitan ti made. Adda idi nanganakan ni tatang mo akasta. Ay, naimpag kumano dakkel ti honorarium na. Nagbasit mat nga rod. Ay, kasaritam Kinasaritak meten. Ngam, bay anak kadilatan. Kunahan na met. Anya pa'y nga iti makunak. Awanan Ada kamot siya ni. Wan ninong. Ninong Duming. Nini. Pagsangit ka mata. Apos ta imarakop ka pa kanyak. Amangan na da makakita ka data kat sa bali pa ti atapin da. Nadagsan gamin ti parikot ko, Ninong. Anya nga min day taaya. Tay may kadwa nga puyo na dengue kat intaray medya ospital. Iso aya. O kat kasano nga rodan ti kasasad na. Naka-confine pa ilang Uray ko man saan amumulus nga awan kwartami. Ha? In short, kasapulam ti kwarta. Ninong. Mabilan. Aday ipita kiti wallet ko. Ada to. Anong sampay lang? Ito'y 5 gasot. Agyaman ak Ninong. Nag-imbag kayo launay. Ay. Sige, mapagkan. Madanagan na kitira ramida. Ang mga na makakita ka datak at idanon da pa kini Rosa. Nalakaaya ti mapang ori iti pinalsig. Nagkapunian ng ditoy ko namdom. Uy, kat na ospital ka no di anak na. Nadinggi. Kat, Anya pa'y ngay. Ti mayabmanen atay nakapanimid kon. ay sus ka. Kat no nasabat ko mat ni ansong itay. Umay ko ma dito'y balay. Apay ka no?
Agpabunyag da iti anak da. Anya nga agpabunyag nga ibagbagam, kat na ospital ka no jay inauna nga anak da. Anya, na ospital met kasi iti anak ni Shoney. Wen ka no nga rod. Iso nga inikakon ay iti kwarta. Tadyak amo na daka dito'y balay wen awan ka. Iso, imbagman. Iso nga inted kun tay nayon ti pakitsendak ko ma. Di saan ka na nakapan nakitsinda? Saanan Gimata nga klatan iti dua nga itlog ken may sa noodles iti store ni ina sakka. Ay, iso aya. Kunak no idilaeng anak kem iday ti kasar ti paggastusa mon kadakwada. Saan maggayam? Taging ga ita kat madakamat da kapaylaeng. Ala, anong sa mo na? Talaga kasta, bakit? Saan abali ko maa? Naglaplapusanan ka. Saan mat nga ron? Mayamon. Bumawi kanto niti sa bali. Kas itinakunak, saan mo na panunutan na kita? Basit labanag na kita? Adun to, ti supapak na dungaw. Anya ka na ya? Anya bumawi manan? Adula amin nga amom. Adda tawa dimtang. Dumeng! Ah. Adda kayaw! Kadwak niyan siyaw! Datatang kan ansong. Delikado. Sa anak latan nga tagtagari. Dakasan. Sabay. Ang mga no umay daman na nagkid daw iti tulong. Korta manan. Jesus. Ang mga no talawan na kun nga agpaiso ni Rosa no awan to na pulos mayawat ko apakitsendana. Ayawan dan sabay tansaw. Sana bali, Tata Agustin. Nani, pumanaw dansan. Nasayat mo tano pumanaw da. Ang mga no mangibagaman kit ding agpaiso ni ansong iti kwarta. Tuodas mo dome. Kapilitan na, Tata. Anya ngay. Itod kung kada kayo ti Karnit Kaldeng. Awan tamad. Karnit Kaldeng. Ay, bang ni Daniel? Iso di mang luto. Kita ini. Itod ko kumakin ni Ninong Dumeng dito. Jesus, ina na. Sige. Si Kanti Pangtata. Lawan kon adi nagtimtimak. Ay na. Sayang di Kaldeng. Sayang pa di Karnit Kaldeng gyam. Sayang. Dom! Ano da dyan? Mapan ka kano dyan danatang? Apay? Agkuyog kayo kano amapan kadaan song ta nagpartidat kaldeng. Ay, uwan na sa dungo. Sayang nga minta, itid na ko ma. Itid na nga. Ay ko. Awan, Rosa, awan. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.